Creía que el amor era un refugio eterno, un pacto sellado en susurros bajo las murallas medievales de Girona, hasta que lo vi de rodillas ante ella en el altar, con un anillo que no era para mí. Mi corazón se partió como un vidrio bajo el tacón de un desconocido, y en ese instante odié no solo a Víctor, sino a la ciudad que nos había visto nacer y traicionarnos. 9 minutos. Solo 9 minutos separaban mi humillación de su confesión, pero en ellos cabía toda una vida de mentiras que yo había tragado como veneno dulce. Me llamo Álvaro, tengo 32 años, y vivo en un apartamento estrecho en el barrio Bay de Girona, donde las calles empedradas huelen a pan recién horneado por la mañana y a secretos rancios por la noche. Soy profesor de literatura en el Institut Ramon Llull, un lugar donde enseño a adolescentes a desentrañar las pasiones de Lorca y Cervantes, pero en mi propia vida, apenas logro descifrar las mías. Mi mayor falta, o mi mayor virtud, dependiendo del día, es amar a Víctor con una ferocidad que me deja vacío. Lo conocí hace 10 años, en la universidad, durante una manifestación por los derechos LGTB en la Plaza de la Independencia. Él era el tipo alto, de cabello castaño revuelto y ojos verdes que parecían absorber la luz del río Onyar. Yo, un chico flaco de pelo negro y gafas gruesas, gritaba consignas con más rabia que convicción. Nuestras miradas se cruzaron cuando la policía cargó, y él me tendió la mano para levantarme del suelo. No te sueltes, me dijo, y desde entonces, no lo he hecho. Víctor es arquitecto, trabaja en un estudio en el centro, restaurando fachadas góticas que parecen tan frágiles como nuestra relación. Viene de una familia de Girona de toda la vida, su padre, un notario jubilado con bigote canoso y opiniones sobre lo que es natural que me revuelven el estómago. Su madre, una ama de casa devota que organiza procesiones en la Semana Santa y reza por el alma de los perdidos, y 2 hermanas mayores que lo miman como a un príncipe, ignorando las grietas bajo su corona. Ellos lo ven como el hijo perfecto, guapo, exitoso, heterosexual hasta la médula. Nunca supieron, o fingieron no saber, que Víctor y yo compartimos noches en mi cama, con el rumor del río como banda sonora, o mañanas robadas en cafés ocultos donde sus dedos rozaban los míos bajo la mesa. Nuestra historia no fue un romance de película, fue una lenta erosión. Al principio, todo era fuego, besos robados en el Parc de la Devesa, promesas susurradas contra la piel. «Eres mi hogar», me decía él, y yo le creía, porque en Girona, una ciudad de puentes y sombras, un amor como el nuestro parecía un milagro. Pero su familia empezó a presionar. «Es hora de sentar cabeza», decía su padre en las cenas dominicales, donde yo era el amigo de la uni. Un invitado tolerado pero no bienvenido. Víctor cedía un poco cada vez, menos noches juntos, más excusas sobre proyectos urgentes. Yo lo entendía, o eso me decía a mí mismo. En España, incluso en 2025, con leyes que protegen el matrimonio igualitario, el peso de la tradición en un lugar como Girona aplasta más que cualquier decreto. La Cataluña interior no es Barcelona, aquí, las miradas juzgan, los chismes viajan como el viento del tramontana. Y ser gay no es un orgullo público, sino un secreto que te come por dentro. El dolor empezó como un pinchazo sutil. La primera vez que Víctor rechazó mi invitación a una cena porque mi madre pregunta por mí, lo atribuí al cansancio. La segunda, cuando evitó besarme en público en la Rambla de la Llibertat, lo llamé precaución. Pero las veces se acumularon, mensajes no respondidos a medianoche, caricias que se evaporaban al oír un coche en la calle, y siempre, esa sombra de culpa en sus ojos verdes cuando me miraba. Yo era su escape, su pecado consentido, pero nunca su futuro. No entiendes, me decía él en las raras ocasiones en que discutíamos, su voz ronca por el tabaco que fumaba para calmar los nervios. ¿Qué pasará cuando mi padre muera y yo herede todo? ¿Quieres que me echen a la calle por ti? Y yo callaba, porque el amor, en su forma más retorcida, es eso, tragarte las espinas para que el otro no sangre. Vivíamos en un limbo delicioso y tortuoso. Por las tardes, después de sus reuniones, él venía a mi apartamento. Hacíamos el amor con una urgencia que rayaba en la violencia, como si cada roce pudiera borrar las mentiras del día. Sus manos, callosas por dibujar planos, trazaban mapas en mi espalda que solo nosotros leíamos. «Te quiero, Álvaro», murmuraba contra mi cuello, y en esos momentos, el mundo se reducía a nosotros dos, a la luz filtrada por las persianas que pintaba rayas doradas en su piel. Pero al amanecer, se vestía en silencio,
Besaba mi frente como a un niño y salía, dejando un vacío que yo llenaba con clases, libros y un gato callejero que adopté para no sentirme tan solo. La sociedad de Girona no ayudaba. En el instituto, mis colegas cuchicheaban sobre el profesor sensible, que corrige con demasiado énfasis los textos queer. En el mercado del Mercadal, las vecinas me miraban con esa piedad catalana, esa mezcla de curiosidad y desdén por el soltero empedernido. ¿Y Víctor? Víctor era el epítome del hombre deseable, invitado a todas las fiestas, fotografiado en las redes con sonrisas perfectas, siempre rodeado de mujeres que lo coqueteaban sin saber que su corazón latía por otro. Yo lo veía todo desde las sombras, como un fantasma en mi propia vida. Cada like en su Instagram, cada historia de noches locas con amigos, era un recordatorio de mi invisibilidad. ¿Pero qué hacía yo? Nada. Me aferraba a los fragmentos, un mensaje a las 3 de la mañana, una cerveza compartida en el bar El Jardinet, una promesa vacía de mañana será diferente. El anuncio de la boda llegó como un mazazo. Fue en una cena familiar a la que me invitaron por lástima, o por error. Víctor estaba allí, sentado al lado de ella, Marta, una abogada de Barcelona con cabello rubio corto y una risa que llenaba la habitación como humo. La habían conocido en un congreso de urbanismo, ella era todo lo que su familia aprobaba. Católica practicante, ambiciosa, fértil en apariencia. Al fin, hijo. Una mujer de verdad, exclamó su padre, levantando la copa, y Víctor sonrió, pero sus ojos buscaron los míos en la penumbra de la cocina, donde yo lavaba platos para no oír más. Esa noche, en mi cama, me contó la verdad, es un arreglo, Álvaro. Para callarlos. Seguiremos como siempre. Sus palabras fueron un bálsamo envenenado. Yo asentí, besé sus labios salados por el vino, y en mi mente, el río Onyar se tiñó de rojo. Los meses previos a la boda fueron un infierno lento. Víctor se distanció más, ensayos de la ceremonia, citas con el cura, presiones de Marta. Nuestros encuentros se redujeron a roces fugaces en pasillos oscuros, besos que sabían a despedida. Yo me hundía en el trabajo, corrigiendo exámenes hasta el amanecer, bebiendo demasiado café para no dormir y soñar con él en brazos de ella. Mis amigos, pocos, pero leales, me decían, déjalo ir, Álvaro. Mereces más. Pero el amor no escucha razones, es un tirano ciego que te ata con cadenas invisibles. Y entonces llegó el día, la boda en la Catedral de Santa María, con sus arcos góticos que parecían juzgar desde las alturas. Me invitaron como amigo del novio, un puesto ambiguo que me colocaba en la última fila, entre tíos lejanos y primos que me miraban con sospecha. Ese es el gay de la uni, susurró alguien cerca, y yo apreté los puños, sintiendo el calor subir a mis mejillas. Víctor, impecable en su traje gris, caminaba por el pasillo con esa gracia felina que me volvía loco, pero su mirada evitó la mía. Ella, radiante en blanco, lo tomaba del brazo como un trofeo. El órgano retumbó, el sacerdote entonó las bendiciones, y yo. Yo me convertí en un extraño en mi propia tragedia. El aire en la catedral estaba cargado de incienso y expectativas, un olor dulzón que se pegaba a la garganta como una promesa falsa. Me senté en el banco de madera dura, las manos entrelazadas sobre las rodillas para que no temblaran, observando cómo Víctor subía los escalones del altar. Cada paso suyo era un clavo en mi pecho, el eco de sus zapatos contra el mármol, el roce de su mano con la de ella, la forma en que el sol de mediodía entraba por los vitrales y lo bañaba en colores imposibles, rojo pasión, azul traición, dorado de lo inalcanzable. Girona, mi ciudad, mi verdugo, parecía conspirar, las campanas de la torre sonaban lejanas, como un lamento que nadie oía. A mi alrededor, la familia de Víctor zumbaba como abejas en un panal. Su madre, con un sombrero de ala ancha que la hacía parecer una viuda victoriana, se abanicaba con un misal, lanzándome miradas de reojo. No te cansas de venir solo, Álvaro, me había dicho semanas antes, con esa falsa dulzura catalana que esconde veneno. Su padre, tieso como un palo en su smoking, charlaba con el alcalde local sobre valores familiares. Y las hermanas, con vestidos pastel que contrastaban con sus sonrisas plásticas, cuchicheaban sobre lo romántico, que era todo. Yo era el intruso, el amigo excéntrico, que había llegado sin pareja, con mi corbata floja y mis ojos enrojecidos por noches en vela. Mira ese, parece que va a llorar, oí murmurar a un primo lejano,
Y el calor de la vergüenza me subió por el cuello. ¿Gay? Sí, lo era. ¿Extraño? En esa catedral, lo era más que nunca. El sacerdote, un hombre anciano con voz de trueno amortiguado, comenzó la misa. Sus palabras sobre el matrimonio como sacramento indisoluble resonaban como burlas. Víctor estaba de pie, alto y erguido, pero yo veía las grietas, el tic en su mandíbula cuando apretaba los dientes, la forma en que sus dedos se crispaban al tomar la mano de Marta. Ella, con su velo translúcido, parecía una virgen renacentista, inocente y ajena. ¿Sabía algo? ¿O era solo una pieza en el tablero de Víctor, un escudo contra el escrutinio familiar? Yo lo había preguntado una vez, en una de nuestras últimas noches juntos, mientras fumábamos en el balcón overlooking el río. Ella lo sabe todo, me confesó él, exhalando humo hacia las estrellas. Pero cree que es temporal. Que yo cambiaré. Temporal. La palabra me había quemado entonces, y ahora, viéndola sonreír al cura, me abrasaba el alma. Mientras la ceremonia avanzaba, mi mente divagaba a los abismos. Recordaba la primera vez que hicimos el amor, en mi apartamento, con la lluvia golpeando las ventanas como un aplauso furioso. Víctor había sido tierno, casi reverente, explorando mi cuerpo como si fuera un plano antiguo que necesitaba restaurar. «Eres perfecto», susurró, y yo creí que lo decía en serio. Pero el amor, en su crudeza, no es perfección, es guerra. Guerra contra las expectativas, contra los deberías que su familia le clavaba como estacas. Yo había sido su aliado, su confidente, pero nunca su general. Siempre el soldado de infantería, absorbiendo los disparos por él. Un sollozo ahogado me sacó de mis pensamientos. Era una tía abuela, emocionada por los votos preliminares. En la salud y en la enfermedad, recitaba Marta, su voz clara como cristal. Víctor repitió las palabras, pero su mirada se deslizó hacia la congregación, y por un segundo, un latido eterno, se posó en mí. Nuestros ojos se encontraron a través de la multitud, y en ese verde marino, vi el pánico, el anhelo, la súplica silenciosa. «Ayúdame», parecía decir. O tal vez perdóname. Mi corazón se aceleró, un tambor de guerra en el pecho, y apreté los labios para no gritar. ¿Cómo habíamos llegado aquí? ¿Cuándo el refugio se convirtió en trampa? La presión en mi interior crecía, un nudo que me asfixiaba. Desde el anuncio de la boda, había intentado distanciarme. Bloqueé sus mensajes por una semana, salí con un compañero del instituto, un tipo anodino llamado Pere que besaba como si leyera instrucciones. Pero nada llenaba el hueco. Víctor era mi adicción, mi droga catalana, el sabor de su piel salada por el sudor del Mediterráneo, el roce de su barba incipiente contra mi mejilla al amanecer, la forma en que reía cuando leía mis poemas improvisados sobre el Onyar. Sin él, Girona se volvía gris, las murallas medievales, que antes eran testigos románticos, ahora me miraban con acusación, el puente de Eiffel, donde nos besamos por primera vez, era un recordatorio de puentes quemados. En las semanas previas, las humillaciones se habían apilado como nieve en las montañas del Pirineo. Una cena de despedida de soltero donde Víctor me ignoró, rodeado de amigos heteros que bromeaban sobre conquistar a la novia. «Víctor, no falles esta noche», gritaban, y él reía, pero su copa temblaba en la mano. Yo me quedé en un rincón, bebiendo solo, sintiéndome como un paria en mi propia ciudad. Luego, la prueba del traje, lo acompañé a la sastrería en la calle Cort Royal, fingiendo ser un amigo neutral. El sastre, un viejo gruñón, midió su torso y comentó, «Para una novia guapa, ¿eh? No como esos maricones de ahora». Víctor se tensó, pero yo tragué saliva y sonreí. Siempre tragando. Siempre sacrificando. Ahora, en la catedral, el nudo se apretaba más. El sacerdote pidió los anillos, y Víctor sacó el suyo del bolsillo, un aro de oro que brillaba como una sentencia. Lo deslizó en el dedo de Marta, y ella hizo lo mismo, sus votos un eco de promesas que yo había oído en susurros privados. Lágrimas picaban en mis ojos, pero las contuve, no les daría el gusto de verme romper. En cambio, me aferré a los recuerdos, las caminatas por el passet de la muralla al atardecer, donde él me contaba sus miedos, no quiero ser como mi padre, Álvaro, un hombre vacío, y yo lo abrazaba, prometiendo ser su salvación. Mentiras. Todo eran mentiras.
La congregación aplaudió cuando el cura los declaró marido y mujer. Víctor besó a Marta, un beso casto, pero para mí, un puñal. Se giraron hacia los invitados, sonrientes, y el organista entonó la marcha nupcial. La gente se levantó, un mar de aplausos y flashes de móviles. Yo me quedé sentado un segundo más, el mundo borroso, el pecho oprimido como si Girona entera me aplastara. Levántate, Álvaro, me susurró una voz cercana, era la hermana menor de Víctor, con lástima en los ojos. Me puse de pie, tambaleante, y seguí el flujo hacia la salida, donde el sol de diciembre, raro, pero radiante, me cegó. Fuera, en la plaza delante de la catedral, la recepción improvisada bullía. Mesas con cava y canapés, flores blancas que olían a pureza fingida. Víctor y Marta posaban para fotos, rodeados de parientes que los felicitaban con abrazos efusivos. Yo me aparté, hacia un banco bajo los árboles desnudos, encendiendo un cigarrillo con manos temblorosas. El humo se elevaba como una oración fallida. ¿Estás bien?, preguntó alguien. Era Peré, mi cita fallida, que había venido por curiosidad. No, respondí honestamente, y por primera vez en meses, sentí el alivio de la verdad. Pero entonces lo vi, Víctor, escabulléndose del grupo, caminando hacia mí con esa determinación que recordaba de nuestras manifestaciones. Su corbata aflojada, el sudor perlando su frente. Álvaro, dijo, sentándose a mi lado, tan cerca que olí su colonia, la misma que usaba en nuestras noches. No puedo hacer esto sin ti. Sus palabras fueron un gancho en mis entrañas. Ahora me dices eso, si sé, la voz quebrada. Después de ponerme un espectáculo. Él bajó la mirada, las manos en las rodillas. Es un error. Todo esto es un error. El silencio entre nosotros era un abismo, y en él oí los latidos de mi corazón, furiosos, heridos. La familia lo llamaba desde lejos, Víctor, las fotos. Él se levantó, pero antes, me rozó la mano. Espera. 9 minutos. Solo 9. Y se fue, dejando un vacío que el sol no podía llenar. Los 9 minutos se estiraron como goma elástica a punto de romperse. Me quedé en el banco, el cigarrillo consumiéndose entre mis dedos hasta quemarme la piel, un dolor físico que distraía del emocional. Girona bullía a mi alrededor, turistas sacando selfies con la catedral de fondo, locales apresurados hacia el almuerzo dominical y la familia de Víctor, un enjambre de risas y copas tintineantes. El aire era fresco, con ese viento del norte que trae olor a mar y a piedra antigua, pero para mí, todo apestaba a traición. ¿9 minutos para qué? ¿Para otra excusa, otro lo siento que no cambiaba nada? Mi mente giraba en espiral, reviviendo cada humillación acumulada, cada silencio que había aceptado como amor. Desde el principio, nuestra relación había sido un baile en la cuerda floja. Víctor, con su fachada de hombre recto, me arrastraba a su ritmo, intenso, pero intermitente. Recordaba las navidades pasadas, cuando su familia me invitó a la masía en el Emporda. Ven como amigo, insistió él por teléfono, su voz tensa. Pasé la Nochebuena fingiendo interés en los villancicos, mientras lo veía besar a su madre bajo el muérdago, anhelando ser yo el que recibiera ese gesto. A medianoche, nos escabullimos al granero, donde el heno picaba la piel y el frío nos unía más. No aguanto más esta farsa, jadeó él contra mi boca, pero al amanecer, volvía a la mesa familiar, riendo con sus hermanas sobre la novia ideal. Yo masticaba el pavo seco, tragando no solo la comida, sino la bilis de los celos. Las presiones no venían solo de su familia, la sociedad de Girona las amplificaba. En esta ciudad de catedrales y conventos, ser gay es tolerable en teoría, gracias a las leyes de Madrid, pero en la práctica, es un susurro. Mis alumnos, con sus móviles llenos de series queer, me preguntaban en privado, profesor, ¿es duro ser como nosotros? Yo sonreía, contándoles sobre Stonewall o el orgullo de Barcelona, pero no les hablaba de las miradas en el supermercado cuando iba solo, o de cómo los vecinos asumían que mi soltería era una fase. Víctor lo tenía peor, como hijo de notario, cada paso en falso podía costarle contratos, reputación, herencia. En Girona, la familia es todo, me decía, y yo asentía, ignorando cómo eso me convertía en nada. La adicción se había vuelto rutina, él llegaba a mi apartamento a las 11, después de cenas de trabajo, oliendo a perfume ajeno.
Hacíamos el amor con furia contenida, sus uñas clavándose en mi espalda como anclas. Luego, en la quietud, confesaba, Marta me presiona. Quiere hijos ya. Y yo, idiota, lo consolaba, la quieres, ¿verdad? ¿Es lo correcto? Pero en el fondo, sabía que era yo quien lo quería todo, la mano entrelazada en público, las vacaciones en la Costa Brava sin mentiras, un futuro donde no fuera el secreto sucio. Sin embargo, callaba. El silencio era mi ofrenda, mi sacrificio por un amor que me devoraba vivo. En el banquete, que se celebraba en un salón ajeno con vistas al río Ter, la tensión escaló. Me asignaron una mesa con parientes lejanos, un tío que hablaba de fútbol sin parar, una prima que intentaba ligar conmigo, para sacarte del armario, guapo. Bebí demasiado cava, el burbujeo ácido en la lengua, mientras observaba a Víctor bailar con Marta. Sus cuerpos se movían en sincronía falsa, su mano en la cintura de ella como un gesto ensayado. Cada giro era un recordatorio, él bailaba para ellos, no para mí. Recordé nuestra última pelea, 2 semanas antes, en mi cocina. Elige, le grité, platos volando al suelo. O ellos o yo. Él se quedó quieto, ojos húmedos. No puedo elegir, Álvaro. Te perdería todo. Y se fue, dejando cristales rotos que yo barrí solo, cortándome las manos en el proceso. Ahora, en el salón, el DJ pinchaba salsa catalana, y la pista se llenaba. Alguien me arrastró a bailar, la prima, con su aliento anís. Anímate, Álvaro. No seas tan serio. Reí forzado, pero mis ojos seguían a Víctor, que sudaba bajo las luces, su camisa pegada al torso que yo conocía de memoria. Cuando la canción terminó, se acercó, pretextando saludar. Estás guapo, murmuró, su aliento cálido en mi oreja. Como siempre. Mi cuerpo traicionero respondió, un calor traidor en el vientre, pero lo aparté. Guárdate eso para tu esposa. Herí, y vi el dolor en su rostro, pero no me arrepentí. No esa noche. Los 9 minutos se acercaban. Miré el reloj, 8 transcurridos. El pastel de boda se cortaba, flashes estallando como fuegos artificiales. Víctor subió al escenario improvisado, micrófono en mano, para el brindis. La sala cayó, expectante. Familia, amigos, comenzó, su voz firme pero con un temblor que solo yo detectaba. Habló de Marta, de su luz, de cómo Girona los había unido. Palabras bonitas, ensayadas. Yo me hundí en mi asiento, el cava revuelto en el estómago como tormenta. Entonces, el minuto 9. Víctor carraspeó, miró directo a la multitud, a mí. Pero antes de terminar, hay algo que debo decir. El mundo se detuvo. Gritos ahogados, copas que caían. Marta palideció, el micrófono tembló en su mano. Yo me quedé congelado, el corazón martilleando, entre el shock y una euforia amarga. 9 minutos. Habían bastado para romper el velo. Pero la explosión no fue de alegría, fue caos. Su padre se levantó, rojo como el tomate de la ensalada. ¿Qué demonios es esto, Víctor? La madre sollozaba, las hermanas murmuraban. Marta arrancó el velo, lágrimas surcando su maquillaje. Y Víctor, de pie allí, vulnerable, me miró como si yo fuera su salvavidas. Lo siento, articuló con los labios, pero en sus ojos, vi la verdad, terror puro. Me levanté, las piernas de gelatina, y caminé hacia el escenario. La sala era un hervidero, ¿gay? ¿En mi boda? Los parientes me miraban como a un monstruo. Pero en ese momento, el extraño no era yo, era él, expuesto bajo las luces crudas. El caos estalló como una tormenta en el Pirineo, repentina, furiosa, dejando todo arrasado. Víctor dejó caer el micrófono, que retumbó contra el suelo de madera como un veredicto final. La sala, que segundos antes vibraba con aplausos, se convirtió en un circo de acusaciones y sollozos. Su padre avanzó hacia el escenario, el rostro congestionado, señalándome con un dedo tembloroso, Tú has envenenado a mi hijo. Las palabras me golpearon como un puñetazo, pero no tanto como el ver a Víctor encogerse, su armadura de novio hecha trizas. Marta, con el vestido blanco ahora arrugado como un trapo sucio, se giró hacia él, ¿era verdad? ¿Todo este tiempo?
Su voz era un hilo, quebrado, y en ella oí no solo ira, sino una traición profunda, la de una mujer que había invertido su vida en una ilusión. Yo subí los escalones del escenario, el mundo un borrón de caras hostiles. El aire olía a pastel chamuscado, alguien había volcado las velas, y a perfume rancio mezclado con sudor. Al llegar junto a Víctor, lo tomé del brazo, su piel estaba fría, helada pese al calor de las luces. Dilo otra vez, le susurré, mi voz un rugido interno. Él me miró, los ojos verdes nublados por lágrimas no derramadas. Te amo, Álvaro. Siempre lo he hecho. Las palabras, que tanto había anhelado, ahora sonaban huecas, pronunciadas en medio de la ruina. La familia irrumpió, hermanas gritando, hermanito, no. La madre arrodillada recogiendo el micrófono como si fuera un crucifijo profanado. El padre, un toro enfurecido, me empujó, fuera de aquí, degenerado. Has destruido a mi familia. Caí hacia atrás, golpeándome la cadera contra la barandilla, un dolor agudo que me aclaró la mente. Víctor se interpuso, basta, padre. Es mi elección. Pero su voz temblaba, y vi la duda en su postura, hombros encorvados, como si el peso de generaciones lo aplastara. Marta se acercó, su rostro una máscara de dolor. Nos conocimos hace un año, Víctor. Me dijiste que eras libre, que querías una familia. Él bajó la mirada, incapaz de responder. Yo, desde el suelo, sentí una náusea subir, no era héroe ni villano, era el catalizador de esta implosión. Lo siento, murmuré, pero ella me ignoró, clavando los ojos en él. Eres un cobarde. Me has usado como escudo. Y con eso, arrancó el anillo y lo lanzó al suelo, donde rodó como una rueda de fortuna rota. El salón se vació en oleadas, invitados murmurando, ¡qué escándalo!, primos sacando móviles para grabar, el DJ apagando la música con un chasquido que sonó a guillotina. Girona, siempre chismosa, tendría carnaza para meses, el hijo del notario, gay en su boda. Víctor y yo nos quedamos solos en el escenario, rodeados de mesas volcadas y flores pisoteadas. Lo he hecho, dijo él, sentándose a mi lado, la cabeza entre las manos. Por ti. Pero su tono era de derrota, no de victoria. Yo lo abracé, sintiendo sus sollozos contra mi pecho, pero en mi interior, el dolor se desplegaba como una flor venenosa. ¿Era liberación o solo el comienzo del abismo? Salimos por la puerta trasera, hacia el callejón empedrado que olía a basura y río húmedo. La noche había caído rápida, como un telón, y las luces de la ciudad parpadeaban indiferentes. Caminamos en silencio hacia mi apartamento, a 15 minutos a pie, pasando por el puente de Pedret donde una vez grabamos nuestros nombres en la madera. Víctor cojeaba ligeramente, se había torcido el tobillo en la caída, y yo lo sostenía. Su peso un recordatorio de todas las veces que lo había cargado emocionalmente. Mi padre me desheredará, murmuró al fin, rompiendo el silencio. La oficina, el estudio. Todo. Yo asentí, sabiendo que era verdad. En Girona, el honor familiar es moneda corriente, perderlo es quedarse en la calle. Llegamos a mi puerta, el gato maullando desde dentro como un eco de mi soledad pasada. Entramos, y el espacio, pequeño, desordenado con libros y tazas sucias, de repente se sintió claustrofóbico. Víctor se derrumbó en el sofá, quitándose la chaqueta con manos torpes. Quítame esto, suplicó, señalando la camisa, y yo lo hice, desabotonando lentamente, revelando la piel que conocía tan bien, pecas en el pecho, cicatriz de apendicitis en el abdomen. Nos besamos allí, en la penumbra, un beso desesperado que sabía a sal y cava. Sus manos me urgían, tirando de mi corbata, pero yo me detuve. No así. No por rebote. Él se apartó, herido. No me quieres. Te quiero demasiado, respondí, y era la verdad cruda. El amor verdadero duele, te deja en carne viva. Esa noche no dormimos. Hablamos, o intentamos, hasta el amanecer. Víctor confesó todo, las noches con Marta, no por deseo, sino por obligación, las terapias reparadoras que su padre le había impuesto en secreto, sesiones con un cura en Figueres que lo llenaban de culpa. Me decían que eras el diablo, admitió, voz ronca. Que te alejarme me salvaría. Yo escuché, el corazón un puño apretado, recordando mis propias batallas, el rechazo de mi familia en Olot,
que me echó a los 18 por esa aberración, los trabajos perdidos por rumores. Somos víctimas del mismo monstruo, dije, y él asintió, lágrimas cayendo por fin. Pero el alivio fue efímero. Al amanecer, su teléfono vibró sin parar, mensajes de su madre: vuelve a casa, hijo, Dios perdona, de hermanas, eres un egoísta, de amigos, ¿es broma? Bloqueó los números, pero el daño estaba hecho. Necesito tiempo, dijo, vistiéndose. Para arreglar esto. Yo lo miré, desnudo en la cama, sintiendo el primer escalofrío de abandono. ¿Y nosotros? Él sonrió triste: ahora sí somos nosotros. Pero al cerrar la puerta, el vacío regresó, más hondo. Los días siguientes fueron un torbellino. La noticia corrió por Girona como el viento gregal, periódicos locales con titulares velados, escándalo nupcial en catedral, grupos de WhatsApp bullendo. En el instituto, alumnos me miraban con curiosidad morbosa, colegas, con lástima. Víctor desapareció, su estudio lo suspendió, su familia lo repudió. Lo encontré una semana después, durmiendo en su coche cerca del río, barba crecida, ojos hundidos. Vuelve conmigo, le rogué, pero él negó: no hasta que pueda mirarte sin vergüenza. El punto de quiebre llegó una noche de lluvia, cuando su padre irrumpió en mi apartamento. Un hombre roto, sin bigote ahora, solo. Destruyes todo lo que tocas, escupió, pero en su voz había súplica. Déjalo ir. ¿Es mi hijo? Yo cerré la puerta en su cara, pero sus palabras se clavaron: ¿era yo el destructor? El dolor me dobló, vómito en el baño, lágrimas que no cesaban. Teles, roto, solo en la ciudad que nos había traicionado. El clímax no fue un grito en la tormenta, fue un susurro en la quietud, el momento en que decidí romper el ciclo de silencio que nos había atado como cadenas. Habían pasado 2 semanas desde la boda fallida, 2 semanas en las que Girona se convirtió en un laberinto de miradas acusadoras y puertas cerradas. Víctor se había mudado a un piso compartido en las afueras, un tugurio con paredes finas y vecinos ruidosos, trabajando de freelance en planos que nadie le encargaba. Yo continuaba en el instituto, pero las clases eran un velo, recitaba versos de Quevedo mientras mi mente gritaba los míos propios, no leídos. Amor, qué puñal tan largo y tan rosado me dejas en el corazón, murmuraba para mí, pero el puñal no era romántico, era quirúrgico, estirpando pedazos de mí. Nos veíamos a escondidas, en cafés periféricos o paseos nocturnos por el Park Güell. No, espera, eso es Barcelona, en Girona, era el camí de la barca, donde el río susurraba secretos que nadie oía. Cada encuentro era un tira y afloja, él, arrepentido pero paralizado, yo, exhausto de esperar. Dime que lo harás público del todo, le exigía una noche, sentados en un banco húmedo, la luna reflejada en el agua como un testigo indiferente. ¿Qué les dirás a todos que no fue un arrebato, sino tu verdad? Él se removía, fumando compulsivamente: lo haré, Álvaro. Pero dame tiempo. Mi madre está enferma por mi culpa. Excusas. Siempre excusas, envueltas en amor para que dolieran menos. El detonante fue una llamada de Marta. Me encontró a través de un contacto común, un abogado amigo del instituto. Su voz al teléfono era acero templado: necesito verte. No por él, por mí. Quedamos en un bar en el Eixample Gironi, un lugar neutro con mesas de mármol y expresos amargos. Ella llegó puntual, sin rastro de la novia radiante, vaqueros rotos, cabello corto desordenado, ojos hinchados pero firmes. No vine a pelear, dijo, pidiendo un coñac. Vine a entender. Escuché su historia, como Víctor la cortejó con promesas de futuro, cenas románticas en la costa, planes de hijos que ahora eran cenizas. Sabía que había alguien, confesó, removiendo el azúcar. Pero pensé que era una aventura hétero, no esto. Su risa fue amarga, un sonido que me heló. ¿Lo amas tanto como para destruirlo todo? Sus palabras me confrontaron con mi propia oscuridad. ¿Amor o posesión? ¿Liberación o venganza? Lo amo, respondí, pero eso no excusa sus mentiras. Ella asintió, pagando la cuenta. Entonces, hazlo elegir de verdad. O te pierde para siempre. Salió, dejando el eco de su consejo como un desafío. Esa noche, confronté a Víctor en su piso. Entré sin llamar, la puerta entreabierta, como su vida ahora.
Él estaba encorvado sobre la mesa, dibujando líneas erráticas en un papel. Elige, dije, cerrando la puerta con un clic que sonó final. O tu familia, o yo. No más medias tintas. Se levantó, pálido. ¿Ya lo elegí? ¿En la boda? No, corté, mi voz un filo. Elegiste el drama, no la vida. Le conté de Marta, de su dolor, de cómo su cobardía nos había envenenado a todos. Él lloró entonces, un llanto gutural que sacudía sus hombros. Tengo miedo, Álvaro. Miedo de ser solo, de que Girona me escupa. Lo abracé, pero no para consolar, para anclarlo. El miedo es el verdadero enemigo. No tu padre, no la ciudad. Tú. Hablamos horas, desnudando no solo cuerpos, sino almas, sus sesiones con el cura, donde le leían versos de la Biblia como sentencias, mi rechazo familiar, como mi madre aún me enviaba rosarios por correo, rezando por mi conversión. Al amanecer, exhaustos, hicimos el amor por primera vez sin urgencia, sino con ternura cruda, piel contra piel en una cama que crujía como confesiones. Pero el clímax real vino al mediodía. Víctor llamó a su familia, altavoz, para que yo oyera. Mamá, papá, no volveré. Álvaro es mi compañero. Si no lo aceptan, me habéis perdido. Silencio al otro lado, roto por sollozos de su madre. Hijo, ¿por qué nos haces esto? Porque es mi verdad, respondió él, voz firme por primera vez. Colgó, y se giró hacia mí, sonriendo a través de lágrimas. Lo hice. No hubo fanfarrias, solo nosotros, en esa habitación cutre, besándonos como si el mundo renaciera. Sin embargo, la euforia duró poco. Las repercusiones cayeron como avalancha, su padre cortó todo contacto, el estudio lo despidió formalmente, amigos se distanciaron con mensajes tibios. Girona murmuraba, el novio gay, qué vergüenza. Pero en ese rechazo colectivo, encontramos una libertad feroz. Mudamos juntos a mi apartamento, reorganizando libros y vidas. Víctor empezó terapia real, con un psicólogo en Barcelona que viajaba semanalmente. Yo escribí poemas sobre nosotros, enviados a revistas queer, y por primera vez, mis palabras no eran secretos. El rechazo duele, pero enseña, amar no es poseer, sino soltar para que vuelva. Víctor lo entendió esa tarde, cuando caminamos por la Rambla, manos entrelazadas a la vista de todos. Una vieja nos miró mal, pero él apretó mi mano, que miren. Y en ese gesto, el clímax se consumó, no en la boda, sino en la vida cotidiana, donde el amor verdadero se forja en el fuego de la verdad. La sanación no fue un bálsamo instantáneo, fue un goteo lento, como la lluvia de Girona en primavera, lavando las heridas pero dejando charcos que reflejaban cicatrices. Víctor y yo nos instalamos en una rutina frágil, mañanas de café compartido en la cocina, donde él dibujaba croquis en servilletas y yo corregía exámenes con bolígrafo rojo, tardes en el río, lanzando piedras al agua como si pudiéramos arrojar el pasado. Pero los fantasmas persistían. Su madre nos visitaba a escondidas, trayendo empanadas caseras y miradas de culpa. Perdóname, hijo. Tu padre está solo. Él la abrazaba, pero no cedía. Mamá, ven cuando estés lista para Álvaro también. Ella se iba, prometiendo, y Víctor lloraba en silencio después, el precio de la autenticidad grabado en su rostro. Su padre fue el más duro. Meses sin noticias, hasta una carta llegó, no de arrepentimiento, sino de desheredación formal, notariada en el mismo despacho donde Víctor creció. Has elegido el pecado, decía, palabras que olían a tinta y rencor. Víctor la leyó en voz alta, voz neutra, pero sus manos temblaban. Quemamos la carta en el balcón, las llamas danzando como un ritual pagano, y en las cenizas, él encontró una libertad amarga, ahora soy mío. Empezó un nuevo trabajo, restaurando una masía en el interior, viajando solo pero llamándome cada noche, te echo de menos, en esta cama fría. Yo respondía con poemas grabados, mi voz como puente sobre los kilómetros. Marta, sorprendentemente, se convirtió en aliada. Nos escribió una carta, larga, honesta, pidiendo perdón por asumir, y perdón por no ver. Fui ciega por amor, decía. Nos encontramos una vez, en ese mismo bar, para cerrar heridas. Brindamos con agua, nada de alcohol para celebrar lo roto. Encuentra tu verdad, le dije, y ella sonrió, ya la encontré. ¿En soltar?
Se mudó a Madrid, abriendo un bufete para divorcios queer, convirtiendo dolor en propósito. Víctor la vio una vez más, solo, para disculparse en persona. Volvió cambiado, más ligero, el perdón no borra, pero aligera. La ciudad, Girona, nos juzgó y luego olvidó, como hace con todos los escándalos. En el instituto, mis alumnos me pidieron hablar de la boda famosa, y lo hice, no como chisme, sino como lección. El amor no es secreto, es acto de coraje, les dije, y vi chispas en sus ojos, futuros rebeldes. Víctor expuso sus planos en una galería local, titulada Puentes rotos, reconstruidos, y la gente vino, no por morbo, sino por curiosidad genuina. Vendió 3, suficiente para un colchón financiero. Caminábamos por la plaza del Vi, comprando uvas en el mercado, y las vecinas ya no cuchicheaban, asentían, incluso. No todo fue rosa. Hubo noches de duda, Víctor despertaba sudando, soñando con el altar, yo, celoso de sus recuerdos con Marta, callaba hasta explotar en discusiones que terminaban en sexo reconciliador. Pero aprendimos, la terapia nos enseñó a nombrar demonios, miedo al rechazo, culpa heredada, y a exorcizarlos con palabras. Viajamos a Barcelona para el orgullo, caminando de la mano entre miles, y por primera vez, Víctor gritó consignas sin voz ronca, amor es amor. Girona nos pareció pequeña al volver, pero nuestra. Un año después, su madre vino a cenar. Nerviosa, con un rosario en el bolsillo, pero ojos abiertos. He leído sobre vosotros, dijo, refiriéndose a un artículo en el Punt Avui. Hablamos, no de fe, sino de amor. Su padre no apareció, pero envió una postal, feliz cumpleaños, hijo. Un paso, diminuto, pero real. Víctor la enmarcó, no por esperanza ciega, sino por recordatorio, la sanación es lenta, pero posible. Hoy, miro a Víctor durmiendo a mi lado, su pecho subiendo y bajando como las olas del Besós que soñamos visitar. Girona ronronea afuera, el río, las campanas, la vida. No ganamos trofeos, no hay herencia, no hay familia intacta, pero vivimos auténticos. El amor, en su forma más pura, no es posesión, es elección diaria, un psip susurrado contra la piel. Y si me preguntan si valió la pena, esos 9 minutos de caos, respondo con una imagen, 2 hombres en un puente viejo, manos unidas, mirando el agua fluir. ¿Quién dice que el final no puede ser un comienzo? En el fondo, el corazón sabe, el verdadero drama no es la boda fallida, sino la vida vivida a medias. Nosotros elegimos entero.